Сочири Олимпиадӑччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Кӗҫех 80 ҫӗршывран чи вӑйлӑ спортсменсем тата вӗсене хавхалантаракансем Раҫҫейре пуҫтарӑнӗҫ. Пирӗн те сумлӑ ӑмӑртӑва кайса курма май пур. Мӗнле майпа? Кун пирки Светлана Ликимова каласа парӗ. Сочири Олимпиадӑна лекме кашнинех шанӑҫ пур. Ҫитменнине пӗр харӑс укҫа ӗҫлесе илме те, канма та пулать. Халӗ шӑпах Раҫҫей хулисенче вакансисен ярмӑрккисем иртеҫҫӗ. Мероприяти Шупашкарта та пулчӗ. Олимпиада вӑхӑтӗнче ӗҫлеме поварсем, водительсем, логистсем, журналистсем тата ытти професси ҫыннисем кирлӗ. Сочие халиччен нихӑҫан та ӗҫлесе курманнисем те кайма пултараҫҫӗ. Акӑлчанла ирӗклӗ калаҫма пултарни ҫеҫ кирлӗ. Апла пулин те кашнинех ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухма тивӗ. Йӗркелӳҫӗсем тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи шантараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пурӑннӑшӑн, апатланнӑшӑн, хула транспорчӗпе усӑ курнӑшӑн тӳлемелле пулмӗ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫӗнӗ юлташсем тупма тата тавра курӑма аталантарма май пур. Сочири Олимпиадӑра ӗҫленӗ хыҫҫӑн ҫак ҫынсене хамӑр республикӑра та ӗҫ вырӑнӗ тупма ҫӑмӑлрах пулӗ, теҫҫӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен служба ӗҫченӗсем. Пирӗн ҫӗршыва спортсменсен тупӑшӑвне кура ҫеҫ мар, Сочире ҫынсене мӗнле йышӑннине шута илсе хак парӗҫ. Ҫавӑнпа та йӗркелӳҫӗсем ӑмӑрту вӑхӑтӗнче ӗҫлекенсем, волонтерсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫласса шанаҫҫӗ. Пурӗ ют ҫӗршывсенчен килнӗ 600 000 хӑна тата 3 миллиард ытла ҫын телевизор урлӑ Сочири Олимпиадӑна сӑнаса тӑрӗ.